Hello family members khan, sobse age Isor ke bishi dhanyabad dia ase. Isor pra bhal humai khuli kena ami khan ke dia karne Isor ke bishi dhanyabad dia ase. Aro yate ekta khushi laga kotha loi kena hi yate Four Station koi kena hi, Four Station laga channel family khan ke koi dibole mon thaki ase. Alag alag jaga thakile bi apni khan para khushi kuri kena hi ekta memory nishina hi enaka give away tate hi ami khan ke hi pathai di kena paishe de koi kena hi apni khan ke hi aro bi etu janai dia ase. Paishe etu karne hi moi etu khushi para hi etu lagai kena hi moi laga video te update aha ase de. In return moi khan eku apni khan ke dibole naparle bi Isor para hi apni khan laga bhal kam opor te hi, apni laga family opor te hi asis dia la hobo de koina moi etu kotha loi kena apni khan ke koi di ase. Aro kunuba yate Four Station channel ase, tate hi kunuba tai laga subscribe na kuri kena thakishe koile moi laga subscriber khan kunuba enaka thakishe koile hi tai laga te hoile bi modot kuri dibi de koi kena hi moi etu loi kena moi laga family members khan ke bi koi dia ase. Aji moi ekta video loi kena apni khan laga age te ahibole mon thaka toh hoile khata loi kena hi apni khan laga age te ahibole ase. Etu karne first to last moi laga video te hi sai dibi de koina hi apni khan ke aro etu morom mangi ase. Aji moi ekta kotha khata loi kena apni khan laga age te ahibole thaka toh ami khan Isor manu khan, Isor la kam kura manu khan, specially young stage khan ke encourage kuri dibole mon thaka ase. Etu karne moi laga video etu hi moi ki buji pa ase, etu buji laga tu loi kena hi moi khan share kuribole mon thaki ase. Etu karne morom para moi laga etu video tu last tak sai dibi koina etu apni khan logot morom mangi ase. Aji ami khan young stage khan Isor laga kam kura manu bishi ula toh ami nishina Isor kam kuri ase, nam para kam musu para hi Isor laga kam kuri kena thaka etu bishi dikhi pai ase. Ami khan ajikali etu dunia laga bhabana sai jale tu, etu dunia laga niyam sai jale tu, ami khan gaon musu para ekla para bi manu laga atma uthabole napara laga enaka ase de. Example, ami kiman sal, 10 years hobi, 20 years hobi, ami musu icha para hi Isor laga kam kuri thakishe koile, moi bi bless bi nahobo, aro ekjon laga atma bi loi kena Isor ke dibole naparibo. Etu karne ami khan alop somai, 1 sal hoile bi, 2 sal hoile bi, ekbar laga dinner hoile bi, ami khan atma mura manu ekjon laga life hoile bi, nisa pani kha manu, ekta family te moi milap nathaka manu, etu khan ke bisari kena Isor ke dibo parishe koile, ami khan tate bishi labh ekta ase. Tate ami khan bishi bless pa ase. Atma te bi moi khan promotion thaki ase. Atma te aro bi takat pai ase. Hoile khali gaon musu ekla para hi ami khan Isor laga kam kuri ase koi kena hi ami khan enaka thaki jaishe koile tu hi ami khan Isor laga blessing napa laga bi hoi jabo. Ajikali young stage khan Isor laga kotha pura manu, ajikali Isor laga degree alag alag puri kena hi thaka manu young stage khan bishi ase. Hoile bi ajikali etu dunia laga manu khan tu sai jale tu khali ekta moi khan etu Bible ekla hoile bi loi kena manu ke shikabole napare laga hoi jaise. Kile koile tu manu khan tu bhabana tu bishi alag alag ase. Kunba tu etu Bible para bi manu ke kotha mon bodli hoi jabo. Kunba tu hoile tu gana khan hoile bi tai khan ke hi mon bodli hoi jabo. Nohole bi kunba tu ami khan para hi atma laga counseling loi kena tai khan ke encourage kura humai te tai khan tate para bi aro bi bodli kuri kena ahibo de. Etu karne moi khan khali Bible ekla hoile bi manu ke bodli kuribole napara enaka laga bi thake. Manu laga mon tu bishi tan hoi jaise. Etu karne ami khan Isor manu khan tu hoile tu atma te hoile bi suku khulibo lage. Gaon musu te ami khan degree bhal puri nishina, bhal kotha koi nishina, ami khan atma te bi suku khulibo lage. Ami khan likha pura nathakile bi, ami nishina likha pura nathakile bi, atma manu bukhi jaise koile, apni khan degree bukhi kena thaka manu khan atma bukhi kena thakishe koile toh, manu api laga kotha toh, apni ekta kotha ko humai toh hoile bi, api laga kotha toh bishi taste para khabo paribo de. Api laga ekta kotha para manu ke bodli hoi jabo de. Hoile khali moi khan gaon musu laga kotha ekta, kotha khali para he manu ke kiman samjha ase hoile bi, manu bodli kuribole napara manu bishi ase de. Etu karne ami khan ajikali Isor young stage khan Isor laga kam kura manu. Aro ami para milai kena Isor laga kam kuri ase ko. Dunia laga bhabana, dunia laga kam hi bishi, dunia laga icha te bishi birai thaka. Especially Isor laga kam kuri thaki ase hoile bi youth life khan, family nohoi kena thaka khan, enaka bishi, bishi dikhi pai. Aro like moi ekta Isor laga kam kuri ase, moi laga example hi bishi loi dibo. Moi ekta Isor laga kam kuri ase hoile bi moi suku bishi hoi ja, bhabana bishi hoi ja. Etu bi manu ami ke sai kena ekta taste nathake hoi ja. Ami kiman Isor la kam dangor dangor kurile bi, manu ami laga name sai kena, manu ami laga bhabana sai kena hi aro bi discourage hoi ja laga enaka bishi dikhi pai de. Etu karne manu para apni laga kotha, ami laga kotha para hi Isor ke dur kuribole nadi de. Ami khan atma tu dhuri kena thakishe koile tu manu tu aro bi ami khan ke close kuri kena ahibo de. Atma laga kotha tu bishi taste ase de. Atma laga kotha tu bishi mitha ase de. Etu karne aji young stage khan, Isor laga kam kuria manu khan mili kena aro bi ami khan kiman bhuk pias lagi kena Isor ke mangi ase, atma te recharge kuri ase. Ami khan la life tu hoile tu, mobile phone tu hoile tu recharge nahale bi kotha kuribo napare nishina. Ami khan hoile bi gao mosto hoile bi kiman age jaile bi ami khan Isor ke prayer fasting etu komti thakishe koile atma te bishi komjor hoi ja. Etu dikhi pai de. Atma te kiman takat thakibo aro ami khan gao mosto te bi iman bhal kuri kena jai de. Etu ami laga ekta experience moi etu bi loi kena apni khan ke koi dia ase, share kuri dia ase. Etu karne bishi manu tu ami ekta Isor manu ase ko suku bishi ho, suku letera ho manu. Ami para milai kena enaka manu bishi ase de. Aro kunuba jaga te hoile bi, kunuba manu jaga te hoile bi, dhon manu khan ke, sundor manu khan ke alag ekta morom kuri dibo. Aro ami nishina nathaka manu, likha pora nathaka manu, aro ami nishina eku nohoi khan ke alag morom kuri dibo. Etu Isor laga kam nohoi, etu Isor laga kam nohoi. Etu ami khan la mosu icha laga ase. Isor tu hoile tu biya manu khan karne etu prithibi aishe, bhal manu khan nimite aha nai. Biya manu khan laga atma etu bachabole karne etu dunia te aishe. Hoile bi ajikali sob jaga te jaishe koile tu bhal, smart nohoile bi jai kena hi dhun sundor thaka khan ke alag ekta treat alag kuri diye. Aro ami khan nishina ke ekdam ekta neglect para morom kura. Etu tu gao moso laga, etu tu gao moso laga, Isor laga kam ase de. Etu Isor ketia bi khushi napabo. Manu bi khushi napai, kinaka Isor khushi pabo? Etu karne hi bhal manu khan tu jaribi na, atma te uthibo napare khan, nisa pani kha manu khan, family te ekta unity kuri kena thakibole napare, etu khan nimite kam kuribi. Etu khan laga atma uthabi. Apni bishi bless hobo de. Sundor, sundor manu khan ke kotha kuribo, rich manu khan ke bhal bhal kotha kuribo. Aro ami khan nishina ke ekta treat biya kuri dia na, morom alag kuri dia. Manu para kotha kurile ekdam simple na. Ami khan kinaka manu ke face kuri na, manu laga feeling kinaka dikhi pai ase. Manu khan bi enaka ami khan ke feeling pai de etu karne. Manu para apni ke dikhi homai, ami ke dikhi homai, ekdam ekta khushi hobole para la, etu hobole dibi de. Isor manu ase koi kena, manu apni karne, ami karne, apni la kotha karne, ami la kotha karne, girja dur kuribole nadibi de. Apni la name sai kena, girja dur kuribole nadibi de. Manu laga atma uthai dibole, manu ke tani bole de hoile tu ami khan atma laga gyani bishi lage de. Jodi apni atma laga ekta gyani ase koile, apni para hi khara kurina Isor laga kotha khanda khanda apni etu preach hoi jaile bi manu khan toh ekdam 5 minute hoile bi nakoi nishina ekdam huni bole mon para hi apni laga message tu khatam hoi jala enaka thake de. Hoile apni atma laga gyani nathakishe koile, apni stage te uthi kena hi apni Isor laga kotha dangor dangor koi ase hoile bi, manu ke gomai dibo, nohoile bi manu toh alchi hoi jabo, restless hoi jabo na. Enaka manu bishi ase de. Etu karne moikhan bishi prarthana kurina atma laga gyani te bukhibo lage de. Etu karne aji young stage khan bishi wala toh, specially youth khan, family nohoi kena thaka khan bishi hisor kuribo lage de. Aro Isor manu ase ko bishi ekta photani ekta na, manu para ami ke kotha koile bi ekdam photani ekta kotha jawab tu enaka dia. Manu para, "Isor manu bi ena kore na ki na?" Aro Isor manu ase koina manu ke, manu kotha koile bi ekdam ekta Nagamese te kina kobo hoile bi ami khan la kotha te asha saksa enaka koi na, ekta asha kuri kena he manu ke ekdam kotha kuribole mon nishina na, kuribole mon nathaka nishina, kuribole mon nishina enaka jawab dia. Bhal nai de etu. Isor khushi napai de. Etu karne he eki logo mili kena atma te hoile bi, gao mosudi hoile bi mili kena hi ami khan aji etu dunia situation bishi bia kuri na thaka, youth life tu giri kena thaka, youth atma giri kena thaka, youth life suku anda kuri kena thaka, mili kena moi khan etu khan laga life tu uthabole karne prarthana te ekjon ekjon hohai kuru de. Alag alag jaga thakile bi prarthana para ekjon ekjon ke hohai kura sobse dangor ase de. Saman para dia paise de. Etia moi apni ke dibo khai dibo, etia apni moi ke dibo, moi etia khai dibole. Prarthana tu bishi dam ase de, etu karne moi khan prarthana bishi bukhibo lage ase de. Prarthana para nohole manu ke bodli kuribole naparibo de. Etu karne aji ami khan khali gao mosu ekla bi naparo, atma ekla bi naparo, etu karne hi gao mosu tu hoile atma ekla hoile bi eneka mili kena hi thakishe koile, khara thakishe koile toh hi tate hi khara kuribole paribo de. Gao mosu ekla kiman fishing kuri kena alag alag kuri thakile bi manu laga atma tani bole naparibo de. Etu karne ami khan para tak atma laga gyani tu atma te suku khuli kena hi ami khan etu dunia te kiman jon para atma te nisa kuri kena thaki ase, atma te suku khulibo napari kena ase. Ami khan etu khan laga life uthabo de, etu khan karne bishi prarthana kuribi de. Aro aji para hi ami khan mili kena hi kiman jon para hi nisa pani khai kena hi Isor laga girja rasta najani kena ase, atma muri kena ase, mili kena ekelogte etu khan nimite prarthana kurina etu khan ke loi kena ahibo de koina moi la message yate para hi khatam kuri dia ase. Koa aro hunia Isor para ami khan sob la opor te bi asis kuribo de koina hi etu apni khan ke hi janai dia ase. Amen.